Юргне, позох сибдейтом, пинга тема инетели на халхундилик мандах пригас устап, что за некоммерческая организация. Парс и пис, парси тын пюгану шоуланда, парси дага шеха кастелин кюдер, хайрлов, кюдер фанал гдырга, тильдырга пюгану ам халхшон пригасы, общественная организация тиргигерых инетели. Анна тюстик жилеры, Юн тюстик жилеры, Зинаида Андреевна Чертыкова, паза Нина Семеновна Майнагашева. Ларекеля Анна Ид, прай документар да тимнев, Анна Шарха Схарвалунар, ам ул тух паставсты. Менде андар кыржан кырспышыгын паспысхам я, немы арылызгыт хакастылын тилтилдір жызы. Ине тілі ул ам халқшын пірдізі. Хайдык пюгінір. Улар токселер. Білістік хакас тілін тілдіргі. Ше хади тілдіргі. Мен анда пузым мүкірстер бар. Мен аманы шоқты бергі сақчым. Хайди мен күршім жізді. Хайди мен бұлар мұхай сарин тілдіргі жізді. Мұнда түстегілер принциптер мұндық. Хайди де саны зырғы керек пюнгі шүртастан. Пюнгі шүртас ол на технологиялар шүртазы. Че бұсқын мен жүрс бөше бізге лезерге кильзер информация дам. Информация, тіл ол информация, ол біліс, ол холдың ичкен неменемес, ол сақыстың тоқшкен немене, ол информация. Хайдик дамылз ол біліс ондайлары. Біліс ондайлары таратылче нинжен жоңдайның. Көрімге алзы вот, кізі олаңы шоқты сия, ну телефон жоқ, білісті иди тарапше. Аның икінжізі, кізі кенделер басы я, кенделер басы, пілес алғым не тарапше, олаңа шоқты занды аның ісе түңні көпнемес ия, бүді тірідің кіздің кізіге туғасы жізі залға тұлдыры кізі болыр анды ия. А кенде баса, да мұң арылып кізі. Ше, аның оқ артық онда интернет. Интернеті анды тұзылынжа хайға яқтық ия. Мен хайық тарчым интернетқа, пузым жізі, пу на технологияларға. Аныңар хакас тілін күйсішін пра интернет сар, ненже менің көзім пар, ненже сағызым пар, ненже пілін ізім пар, базы қадиды итпульшытқа немелерім бір я. Интернет. Немекені интернет, ол қажында сайтар. Кізі кірді интернет сары, тоғас бұршы сайтарға, ол информация. Аны сайтардың аны андар-мандар кізі жүрші. Сайтар, ол пастағызы. Аныңар, қажын піз хакас тілін тілдіргі сақшысып, алғым не тілдіргі, піз пілістік тілдіргі. Тен ол пілістің үлезірі, хакас тілі хостыры бүдірілген пілістің үлезірдің, үлезірді тені ол ең бұрны да пүнгі түсті пустың сайтын ічі тені бұлыр керек. Пустың сайты, пустың блогы я, пустың қайдыды екін керектерін жұмға тарадығы жізі. Тіл хостыры көрімге алзы, үгірічілер, үгірічілер паларына хакас тіліне я, кіші гластырды. Мен санап шым бұлыр керек. Анда Угрычының пузының блогы. Хакас тілінің ұңдайын таратшым сайт болу керек. Балар андары кіріп, я кішік балар кіріп, көрірге керектір қадыды піліс ұңдайларын. Мульчик тарашсанды боларлар, я. Мен мульчиктарды тадарылып, адап шым тірі хостыр. Аның қайдығыда тұқысты кізі бұлзы профессиялық жізі. Үгірінгіні қайдығыда бұлзы кізі тілге сақсырыпшысы, сын ұңдайынан сақсырыпшысы, базоқ шықты бішім сын ұңдайынан, я, бәде дежурный неміз. Анда да кізі үгірінерге керек сайт рейдегі блок едерге. Аға үйнет нам үгірінерге керек. Чепс ба, хынмен жепс ба, нуға үгірінер керек блоктарға, сайтарға. Прай шитар ам интернеті. Менде книга хыгыр бен жымам. Шажын книгызды мен хыршама электронный оңдайдың я. Интернетті. Ненде книгалерді прай напілісті менен жал болғам. Халғын же 15 жылды прай напілістері мені келше интернеттің. Мен ұтшым компьютердің я. Хыршым книгалерді, кенделерді. Мен амда кенделерді хыршым я. Кізлердің тоқыстарын көй көрім я. Алзы халғын же түсті педа шапсық мұсымның мұндық кендені. Мен хыргам бір француздың. Ол кізлердің цивилизацияларын үскінін істескін кізі. Пүржес жыл мұның алынды қоланы басқалған. Фамилиязы Лебон, адын ястыр оңтүс олтырзым. Лебон, педа ханды қыны кінегі. Психология мас ұсылың адалча. Инородов.
мурсынгын кенегалар мені күхіне мәс, шүхтасты жызы. Че ол менің қалған жөтісті мүндік толдыры, пілістік толдыры сенің қайдық дәнемі. Сақ спазуқ шарқтықыны бір, ле бұның кенегізден психология масса дәл, че мен чөптеп, че мұл кенегінді кендені қыр боларға. Бір жөз шел менің алындық пазылғын, че ол амда аның тұзы залғым. Мен ол менің қалған же кендім, я. Мен аны қырғым тіге ертті неделі ділі. Апен біздің шебіргі шетті ноябр 2018 жыл. Шебіргі жетті бұл дабы. Алай шебіргі алты бі. О, вторник. Санлардың, күндердің аттарын, санын, ұмарын мен жем. Ну, ам, ине тілі. Мұна ине тілінде мен үнетін апарым блогты қайдық ішін курстарынды боларға. Кастының мені бірай темделер, көрігілер темделер, видеороктар жызы. Мен үнетін ехтірім занятелар. Мұнда пер тұршым бұл ерігенің ұрымызына кіршім ғады сыбыры тормыз бар. Мұнда қайды тұвай қайқыл мүйті құшты. Wi-Fi, Wi-Fi, қайда зүзім. Че анандарым, ені тілі. Амды, бұлар тихе курстар, пастағы түсті тихе боларлар, қайди блоки дірді, қайди сайтар дірді. Ол бұлар WordPress, мінді шөрінді мен анады шым тадырлы. WordPress шөрінді зғостыра, блоктар еділерлер. Анан, анандар мен күстінім едірге, анандар алғыт көрірге, қақас тілін интернетше, менің әндік программа жақтыр бар, вебинарны комната мен бұзым ал болғым, ел вебинарны комната тем немеді, апарам үнетін қайтелі үгірілігілі курстар. Пөрсесіне шоқтызы, қайық тақтылыр интернет хостыры бүдірілжен үгірілігі. Үңдейлердің ары, үгірді системізің ары. Ама ол немелер алғым тұзы, ол жылар кіздер көпетшелер, ол электронный школалар, университет рамнар толдырылар олар. Хакастырдың ұны жоғыл. Хакастырдың амда ол системы шоғыл бірдезі. Итпен же, сын үңдейнің итпен же. Пен күтісті үгірді образование, министерство образования ходиты күттенше едірге. Шесына шоқтызы, вот, көміз-көміз хайы бар өземше олық үгірдік системізі. Бүйінгі тұстағы үгірдік системізі, ол шонның керексізіне толдырызың нандырып енже. Нандырырғыда етсі, ол маңынан мен жағында. Сылта, сылта, үйін сылта, ол шалдығызы. Мен әнде адап үшін кізі тұқынша шалақшыз үшін, ақыжын кізі шалақшыз үшін тұқынша жүрік үшін емес, шалақшызы бұрыны да баршы. Анда тік кізі тұқыстан артық неме етпен жа. Тұқысы ұстыранда инструкциялар берілер солғанар ең, ну, ешедір, вот күрім келзіп, қады ол білдір жа. Бірдезіне төлімен жылдар блогы, хакаслен блогы үшін. Ну, ақшызын қызырмен жылдар, ну, и кізілер етпен жылдар. Амға жетірі, я интернет шебірге пешіл, бірдезіне хакас блогы жоғыл, бірде үгірічінің жоғыл. Хакас блогы. Блогы. Вот оланы еш оқтып жылдар. Кізі, пүйінгі керексін стерхостыры, я. Пүйінгі шүртті сағымдайын жа, шүрттіпен жа. Кізі шүрттіп жа инструкциялар хостыры. Ну, анды, я министерство образованияда. Конечно, оларға инструкциялар анды едір керек. А мен инструкция хостыры шүрттіпен жа. Мен шүрттіп жа, шүрттіп жа, шүрттіп жа, шүрттіп жа, керексін хостыры. Пүйінгі түсті керекс айтыр. Мен аға үгірінчем. Үгірін болғым ең. Бұзы маға керек ол, мен үгірін болғым. Ну, басқаларым ол керек шоу. Қайды мен сесіп жем. Ну, тоқс, шалды ғызындылар. Шалды ғызы, пазып шықтып жем. Аныңар еңіне тілі ол қалық шының біргізі. Ол шалды ғызы немес ол. Ол шүрікті ғызы. Мұнды дежурны немелердің немет бұл басын етсі мұнды едірге керек. Түндегі мұнды келісіп біз.
айтсы, итсы немен дырки керек бірге. Ну, көрім келзі кем шөрік сүште я. Сының дынан хакасын үшін я. Ол үгірінсі бір пузның блогын елігі сайтынды. Нуға, ал пузның тілізінің үлізі сағынды. Пас, а блок ол ең эффективный немен. Шажын кемдезі немес блок. Шоқтанша. Ам пазы пірпігінердің пысы. Ампун килер начал да, и командох, и кому он дох сел да, спик целгаш не на смену на ними. Лопс электронный журнал и дерга. Журнал, сагам при журнал. Электронный журнал и дерга. Хакастель нам и депс пизанная. А за пасхахам тлер булар. А им их тли электронный журнал. Хакастель пурнода. И пескусты псанды, аймах материалырды, андар керырды. Анар шоқты үшін кем көші пукерігіне, арылызыңар, пазыңар пыстарының сақыстарына тадырлық ия. И біз анын сығарыпыз. Оңынды күмінгі тұлдыры сенің материалыр болзы, біз анын электронның журналға кейіп тұрып санды кептіп. Хадик да пөлігілер қостыры, ия пөлігі олы рубрика түшкінің шоқты үшін. Хадик да пөлігілер қостыры. Орын қытырыпыз. Мына вот пәде, мема, енетілі. Сағам немет баше пазы. Пазы пірпігінердің күсі. Ол тірі хостырны хостып, я аны ғадеті алғыдырға. Кер, алпай. Неме, аны алғыдырға. Тірі хостыр, бұға тірі хостыр. Хостырға. Алла. Ранылы көршілер. Балар тілге жидің, жабының тілінің пасқы, я интернеті мультиктер көршілер. Ол олардың пастағы мендік пөлі сондайлар, оларға олардың хайықтар четірі қостығы, я хаттадырдың. Ешкін күзге піске шумыға, я дәттірі қостығының қостып едірге керек. Оларға анын программалар болғын ұшқы. Хакас тілінің үгіріншкен школы да, я. Олған бұл тірі қостарыны бейліп, интернет үшкен өмінлер болған болзы, я. Мен сақчым ол ең шақсы немі болышы. Че сағам піде, мен тоғызы машет бар емінді, үртін я, ене тілдің әрі қысқы жақты. Мұның мұндары мен сақчым ам, біздің информация алғым не бұл тұр, я. Неделя зай. Алы, ну, ходи келіс бірір. Ходи дүнімені базарға келісілі тұр. Саған фейсбукта үйнетін үйме асыл бұрған үйнетілі дек адалшы. Андар кіргіш, андар кіріп, я арылызға шаритінің тейлдірінде. Ходи дүнімені керек немелерге қозыларға. Керек немелерге идірге қозыларға. Ну, пастағызын ходи дүнімені статьялар базарға пелістің өзірге. Алғыс болзың. Кем көрген, сілердің ағыда бұған себетім.